Lukurokno ang khulumjago. Ang tini social media o phai ma sokphaikha. Ang omtahairok waisa phano omtahairok khe phai kokrok saphaiya, aphano tini ma saphaijakha nirokni thani ang yak romwi khulumwi. Tamo kheno ani sali, ani buprang rwjak Sonali Jamatia, bo tabuk belai no serious condition no. Bo cancer majagwi tabuk choliya. Tak chwng Guwahati twlangte twlangte bono Guwahati o bo wngliya, tak tei phatar haste o twlangma thangkha Chennai o. Chennai o bo tak choli laimaya, rang rok kolokya, haini bagwi lukurokni thani ang chubachu sanjago. Je chukmani khoksa wngthung, khoknwi wngthung, jotono no chubachu sanjago. Tei chini haste haphangni borom gwnang chini EM, CM rokno bo koijago tei tribal welfare rokno bo koijago, borokno bo chubachu rwnani bagwi khoksa wngthung, khoknwi wngthung, ma phano chini thani belai no nangsok tongmani, haini bagwino ang jotono no chini haste haphangni borom gwnangno koijago. Man gwnang bubagra no bo koijago, chini man gwnang tei maya gwnang bubagra no bo chubachu rwnani bagwi koijago. Tamo khe bo chwrai kho, tak 19 bosor kho si. Bono chwng bo kwbangma life nukmani tongthani o se tabuk hai khe rwgwi manjak tongo. Ani bagwi no phaidi chwng joto pal khe bono tei waisa life kwtal life rwlai phiwi kaham khe tonglai phi sinai. Bisi bwswk wngkha, sal bwswk romwi bo tini sak ham nogo kwlai tongkha. Ang sima muitu do. Omo rok wngkha na. Nwng si. Sonali Jamatia tabuk bo 3 bosor kai tongkha rugi wngmani. Silaiya. Poisa no twlwk twlwk jero mokolo sokha, aphuru si bo jotono sao mokol hamya, mokol nukya wng tongkha. Hakhe bono doctor o phunuklaimani, doctor rok bo kaham khe report rwmaya oro Tripura o. Borok sao oro thangdi, oro thangdi hinwi Udaipur ni GB o phaikha, GB ni kheno borok sai rohorkha, nirok oro wngliya, Guwahati o thangsidi hinwi. Aphuru hwnkhe Guwahati thangkha hwnkhe sajakha cancer ni, tumor ni cancer wng paikha hinwi. Haini bagwi. Bole treatment rok de khaijak Sonali Jamatia no? Treatment rok to khaijakha phano check up rok khaijakha. Bo Notun Bazar o waisa check up khaijakha, aphuru bo report rok kaham khe maya, hanai bithi chadi hanai hinwi sao. Tei oro Udaipur o bo khaijakha, Udaipur o hwnkhe eyes ni doctor rok khaijakha. Aphuru ni hwnkhe barwi thangkha 1 week hwnkhe no, haikhe mokol nukya wngwi direct GB o ma phaikha. Hwnkhe GB ni hwnkhe no hothat khe barwi thangkha ta. Haikhe GB ni direct Guwahati o ma twlangkha phatar haste o. Aphuru hwnkhe no tumor ni cancer hinwi sajakha ta. Lukurokni chubachu nangjakmani. Bo chwrai kho si Sonali Jamatia, tak si class 12 paidrok. Bo pore muchukjago belai, aphano pore maya. Bo rwng swrwngnai nogo pori tongmani. Bo Korbok ni higher secondary school o porwi tongmani. Bini ama babu ba nini babu song ama song tamo khai? Borok mungsa no khaiya, samung rok tayong chajago, bura buri tongma khaijakmani, borok bo samung tangwi chabaijago. Dino mao, dino chao, hai kheno tonglaijago borok bo. Sonali bini baba, bini ama ni bumung khe tamo? Sonali ni baba ni bumung kheno, baba ni bumung khe Sudananda Jamatia, bini ama ni bumung khe Sumailo Devi Jamatia. Nwng le Sonali Jamatia ni tamo kwlai tini ama khe social media ni bwskango nwng nukjakna nangkha? Ang kheno Sonali Jamatia ni kwmwi kwlai. Kwmwi bolte apon da na? Apon kwmwi kwlai. Ani bagwi no kisa sahajyo ni bagwi ma phaikha. Bongni achaisong bwswk rok koi jona rwkha? Borokni achaisong char jona kao. Masa to omo baire o tongo. Baire o samung khai tongjago? Baire o thangwi tongwi kha ta, bwsai nai tongwi kha ta baire o. Bwrwi borok. Bwrwi borok ta. Jamatia ni bini thai eba khe kami ni bumung tamo? Sonali ni para hwnkhe Korbok Omres para, Beragi Dugan bo hwnjago. Beragi Dugan. Dugan khe borokni bazar wngkha ta. Hathai kuchuk hwnbo hwnjago ta, hathai kuchuk. Tini phatar haste twlangmani bono sal bwswk wngkha? Phatar haste Guwahati o to 30 tarik rogo twlangmani sina. Hwnkhe Guwahati ni 14 tarik jora ma tongkha Guwahati o. Hakhe Guwahati Chennai o tabuk twlangkha, 14 tarik o Chennai o twlangkha. Operation ni khaikha tabuk? Operation khaijaya kho. Khaijaya kho. Sudu test khaiwi si aswk din choli lai ma phaikha. Test report se rwlaijaya. Tabuk bono je operation khaina hwnkhe Chennai sakhamno o bwswk rang sanjak doctor rok bai? Chennai Apollo ni to maximum soi rok nangnai sao. Mane boni o tar rok tongkha ta, hinkhe bono khaiyani hinkhe no specialist nangnai phu. 6 lakh. Hinkhe mane emne normal khe khaila hinkhe tin rok wngnai phu. Hinkhe tei alka doctor no nahoi khaikha hinkhe 6 lakh rok nangnai sao ta doctor. Phone bai salaimani Apollo ni hospital ni doctor bai. Nini sinimung khe? Ani khe no Amit Jamatia. Nwng khe tamo khlai? Ang khe no oro government job no khaijago, oro sub zonal o, Godi sub zonal o.